Ӧзйис луннас, кор челядь вӧліны школаын. 44 морт, на пиын 38 челядь. Пыр жӧ петісны, некод эз доймав. Кусӧдчис 30 морт, 10 техника. Отсасисны и сиктсаяс, петкӧдісны биысь оргтехника, мебель, документъяс. Сотчисны школалӧн мастерскӧй да сёянін. Начальнӧй классъяскӧд нинӧм эз ло. Юралысь шуис, кыдзи котыртны велӧдчӧм да челядьӧс вердӧм. Та часть школы, которая сохранена, достаточно для того, чтобы учебный процесс продолжить. Учебный процесс у детей прерван не будет. И вот мы сейчас посмотрели ту часть, которая сохранена. Там тепло, светло, очень хорошие стеклопакеты стоят. То есть на самом деле, ну вот, школе еще служить и служить, но вот, к сожалению, все-таки произошло возгорание. Велӧдчӧм котыртасны кад кежлӧ, лӧньӧдіс сиктсаясӧс Владимир Уйба. Школалысь юкӧнсӧ выльпӧв стрӧитасны. Родители очень беспокоятся, спрашивают, звонят нам. Мы никого не бросаем, только все строим. Ну, не волнуйтесь. Не волнуйтесь, не волнуйтесь. Все, сейчас самое главное понять, либо мы к этой пристраиваемся дальше, либо там, ну, просто место-то обжитое, по идее, это надо здесь. Да, но говорят, нельзя строить там, где сгорело. Сейчас я задание дал, ищем, нашли сейчас проект на 40 мест школу, но там надо 2 гектара земли, сейчас же нормы такие по земле. Сьӧмсӧ юралысьлӧн тшӧктӧмӧн торйӧдасны колана мында. Аддзерӧмын пӧртӧны олӧмӧ выль инвестпроект — брикетъяс вӧчан завод. Ковмас 150 миллион шайт. Вӧчны кутасны 10 000 тонна вонас. Выль овмӧс лӧсьӧдӧм йылысь юралысь шуис Пезмӧг сиктса веськӧдлыськӧд аддзысьлӧм бӧрын. Предприниматель медаліс нин му участок, регыд босьтчас уджӧ. Вот этот горбыль, опилки, это действительно как Гӧрбыль, пылипызь миянӧс падмӧдӧны, артмӧны ковтӧм свалкаяс, колӧ найӧс кытчӧкӧ инавны. Та вӧсна районын ми корсим инвесторӧс, мед бергӧдны вӧр колясъяс, бара жӧ выль уджаланінъяс лӧсьӧдны. Татшӧм завод уджалӧ нин Кӧрткерӧсын. Предприниматель Денис Богданов кык во босьтӧ республикасянь субсидия выльмӧдӧм вылӧ рӧскодъясысь. 2023-ӧд воын воис 5 миллион шайт. Теплогенератор, брикетируйтан система, пеллетъяс тэчан да посньӧдлан агрегатъяс уджалӧны нин. Это очень хорошая поддержка, да, в наше тяжелое время. Зэв бур отсӧг миянлы татшӧм кадӧ. Планъяс эмӧсь, уджалам муниципалитетъяскӧд да Коми шонтан компаниякӧд. Корӧны уна, кутам водзӧ паськӧдчыны. Европаса рынокъяс тупкӧм бӧрын правительство сетӧ биоломтас вӧчӧм вылӧ содтӧд отсӧг. Республика вештӧ предпринимательяслы джын рӧскодсӧ, но оз унджык 5 миллионысь. Колян во отсӧг воис сизим проектлы. Тайӧ кыскис асшӧр инвестицияяс — 66 миллион шайт. Санкцияясӧдз 90 прӧчент пеллет да брикетъяс нуисны экспорт вылӧ. Ӧні юралысьлӧн тшӧктӧмӧн биоломтас вылӧ вуджӧдӧны миянлысь котельнӧйяс. Коми, конечно, это экореспублика, это не слова. Мы активно используем практически весь продукт лесопиления, у нас нет отходов. Мы все продукты лесопиления, это щепа, это опилки, мы выпускаем, производим из них пеллеты и брикеты и переводим целенаправленно, переводим наши котельные с мазута и угля, чтобы не засорять, не загрязнять атмосферу, переводим на биотопливо, то есть пеллеты и брикеты. И в этом направлении республика сегодня лидер в России. Мы реализуем региональную программу, и на самом деле нас поддержал наш президент, и в этом году нам выделено почти 2 миллиарда рублей федеральных средств как раз на перевод котельных вот с угля и мазута на биотопливо. Удораын Йӧртӧмдінса выльмӧдӧм культура керка оз пов ни зэрысь, ни тувсовъя шондӧдӧмысь. 23-ӧд воын вежисны вевтсӧ. Татчӧс уджалысьяс шыӧдчисны юралысь дорӧ. Владимир Уйба тшӧктіс правительстволы разьны мытшӧдсӧ. Культура керка вуджис 2007-ӧд воын вӧвлӧм больничалӧн стрӧйбаӧ. Стрӧитлісны 1976-ӧд воын. Зумыд на, но вевтыс вияліс. Юралысьлӧн тшӧктӧмӧн районса администрация дасьтіс смета да документъяс, пырӧдчис йӧзкост бюджет программаӧ. Республика торйӧдіс 800 сюрс шайт. Мы очень гордимся нашими творческими коллективами. Ми ошйысям миян творческӧй котыръясӧн, найӧ ветлӧны и республикаса сценаяс вылӧ, уджалӧны «Сударушка», «Магия творчества» клубъяс. Гожӧмнас челядьлы «Солнышко» творческӧй ӧтувмунӧм. Культура керка абу нин важ кодьыс, библиотека лоис модельнӧйӧн, а Юралысьлӧн грант вылӧ тані восьтісны вурсянін. Карса планын туйсӧ колис дзоньтавны 25-ӧд воын, но Юралысьлӧн тшӧктӧмӧн вӧчисны 23-ӧдын. Карлӧн социальнӧй партнёр лӧсьӧдіс туйсӧ Ветеранъяс уличсянь Покровскӧй бульварӧдз. Для того, чтобы обеспечить проезд вновь застраиваемому микрорайону. Медым вӧчны выль микрорайонлань туй, йӧзлӧн корӧм да Юралысьлӧн тшӧктӧм серти ми дзоньталім 400 метр кузьта туй юкӧн, вольсалім выль асфальт, сувтӧдім бордюръяс. Таті мунны он вермы вӧлі, йӧзыс корисны асфальтируйтны. Тут очень плохая дорога была, ямы. Ну, машины тут не ездили в основном, только местные, наверное, ездили. Дорога была плохая, и даже таксисты, они объезжали, с другой стороны привозили людей, зная, что здесь плохо. Вот. Ну а сейчас вот отремонтировали. Бывает, даже паркуешься, бывает, выехать трудно, потому что постоянный поток здесь идёт. Люди пользуются, потому что очень удобно стало. Тайӧ абу нин медводдза туй Атлантидаын. Тадзи выльмӧдісны Тентюков улича, ректисны Октябрьскӧй шӧртуй. Выльмӧдӧм туй дон босьттӧг сетӧма карлы. Комиын пыдди пуктӧны нималана земляк, социолог, культуролог да педагог Питирим Сорокинӧс. Сылӧн чужан лунӧ ичӧт чужанінас ветліс делегация, медым нӧшта унджык тӧдмавны учёнӧй йылысь да пуктыны Юралысь нимсянь дзоридзьяс. Питирим Сорокин чужис февраль 4-ӧд лунӧ 135 во сайын Турья сиктын. Сэтчӧ локтісны учёнӧйяс, СГУ-са велӧдысьяс. Орччӧн вичкокӧд, кӧні пыртлісны сійӧс, сулалӧ памятник. Мне выпала почётная миссия возложить цветы к стелле от имени главы Республики Коми Владимира Викторовича Уйба. Республика помнит о славном сыне своей земли, и память о нём не просто сохраняется или вспоминается в день его рождения или в день его памяти, а это у нас есть и в имени университета, есть во многих других делах, есть в центре, наследие, который носит имя Сорокина, выпускаются его труды. Кстати, так, как делает эта республика, а не делает никто в России. Гӧсьтъяс казьтыштісны кывъяс, мый шуліс учёнӧй коми му йылысь аслас «Долгий путь» автобиографическӧй романын. Я рад, что прожил детство в этой девственной стране. Даже сейчас, если бы мог выбирать, я не променял бы её на самую цивилизованную среду обитания в самом лучшем жилом районе самого прекрасного города в мире. Я счастлив, что имел возможность жить и расти в этой природной стихии. Мама-то была отсюда, с Коми края, вот. Мамыс вӧлі коми, вужйыс татысь, а кор муніс Америкаӧ, век казьтывліс да кӧсйис нӧшта волыны, видзӧдлыны чужанінсӧ. Чужис да быдмис Сорокин нэмъяс костын медся сьӧкыд кадас, аддзывліс Октябрьскӧй революция, гражданскӧй война, ковмис эновтны странасӧ буретш сійӧ философскӧй пароход вылын, и бӧрыннас нин Америкаын сылӧн уджъяс лоисны социальнӧй наукалӧн подулӧн. 135-летию со дня рождения Питирима Сорокина. 135 во тырӧм кежлӧ миян республикалы, Россияса наукалы эм козин. Питирим Сорокин гижӧдъяслӧн 12 том, регыд лоас 13-ӧд, 14-ӧдыс 25-ӧд воын. Питирим Александрович Сорокин социальнӧй стратификация да социальнӧй мобильность теориялы подув пуктысьяс пиысь ӧти. Сылӧн небӧгъяс вуджӧдӧма уна дас кыв вылӧ, а сылӧн социальнӧй теорияяс коланаӧсь и ӧнія кадӧ. Елена Хозяинова, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал.